Ég er að gefa út núna mína aðra ljósmyndabók. Gaf út bók um Skagafjörð árið 2011. Og þetta er eiginlega svona bara framhald af því. Þannig mér vantaði bara næsta verkefni og þá er hérna var ágætt að taka fyrir þennan landshluta, Norðurland vestra. Er eitthvað svona eitthvað annað þema eða öðruvísi myndir sem eru í þessari bók? Nei, þetta er náttúrulega bara landslagið og náttúran. Við erum með mjög fallega náttúru hérna á Norðurlandi vestra og ég tók eftir því þegar ég var að hugsa fyrri bókina að hérna, ljósmyndarar sem voru að gefa út bækur þeir fóru svolítið yfir þetta svæði voru ekki að gera því góð skil. Já, fóru bara framhjá því. Fóru bara framhjá því, það var kannski eina eða tvær myndir sem komu í bækurnar og þannig að mér langaði að gera þessu betur skil. Hvernig finnurðu mótiðin? Hvernig, bara í göngutúrum eða ertu að leita sérstaklega eftir mótiðin til að mynda? Já, þegar ég byrjaði að hérna, hafa þetta markmið að gefa út bækur og þá hef ég náttúrulega verið að fara bara svæðið gaggjart til að finna falleg hérna, ljósmynda efni og svo er maður bara tilbúinn ef að koma fallegar aðstæður, skýjafar eða eitthvað annað, þannig að maður bara verið að klára að drífa sig á stað. Já, en þú fer ekki bara gangandi að keirandi, það er líka einhverju myndir hann á lofti. Já, mér langaði að hérna, með sem fyrir bókina, hún var ákveðin reynsla og gaman að henni. Þannig að mér langaði að gera betur með seinni bókinni, hún er stærri og mér langaði að hafa myndir líka úr flugvél. Þannig að ég dreif mig í flug og tók slattaða myndum svoleiðis. Hvernig fer það fram? Er það bara hausinn út gluggann og myndaði það? Hvernig? Já, ég hérna leiði mér litla rellu og flugumann frá Blönduósi og ég var bara með hérna, myndavélinn út gluggann og hérna sagði hann hvert hann ætti að fara en það var reyndar ekki tóm sæla því að þegar maður er svona að fara upp og niður og vinstri hægri að ég var bara því með flugveikur og kipti bara linsun inn og hausinn út þannig að þetta gekk nú ekki alveg hérna óhappalaust fyrir sig. Nei, en nú ertu áhuga ljósmyndari, þú ert ekki lærður ljósmyndari en hvernig kom það til og fórst að byrja að taka myndir? Já, ég fluttist þetta í Skagafjörð árið 2005 og það fór ekkert framhjá mér að hafa falleg náttúra hérna. Þannig að ég keypti mér myndavélabúnað og byrjaði að taka myndir 2007 og svona sem maður sá að það var að koma eitthvað viti úr þessum myndum og byrjaði að halda sýningar og svo bara svona óx þetta og svæðist ekkert sem maður fór að taka myndir af, þannig að þetta var í raun bara áhugi á landinu sem að eiginlega ítti mér út í þetta. Þú, þegar menn byrja svona að fikta sér áfram, er það, sérðu mikla framfæri frá fyrsta árinu og kannski það er myndir sem út að taka núna og það er myndir sem út að taka fyrst? Já, ég sé hérna mikla breytingu og betri myndir og líka þegar maður byrjar þá hérna svona vex þetta líka með tækjabúnaði, þannig að maður fær sér hérna dýrari og betri tæki og það hjálpar til. Þetta er dýrt áhugamál? Þetta er dýrt áhugamál, já, það er það. Er það kannski ástæðan fyrir því og þú kannski, ertu ekki búin að leifa þér ef ég morða svo að fara í náma að græðina kosta bara nógu mikið, það er kannski bara ekki á það bætandi að fara í nám líka eða hvað? Eða er aðrar ástæður fyrir þú? Já, ég er náttúrulega bara í fullu starfi sem skólastjóri og var skólastjóri hérna í Skagafirði og núna er ég komin í Hvalfjörð og er skólastjóri þar. Þannig að ég hef svo sem alveg fullt að gera á daginn. Það er ekki neitt nám á Íslandi sem að býður upp á fjarnám. Ég hef farið á nokkur námskeið, síðan sótt mér þekkingu á YouTube og svona ýmsum vefjum. Og náttúrulega bara sjálf lærður þannig. En hefði alveg áhugað því að komast í nám og full nema þetta. Hvað er svona uppáhaldsstaðurinn, uppáhaldsmyndiðinn í bókinni? Ég var eiginlega búin að ákveða þegar ég ætlaði að gefa út þessa bók að
hvítserkur er þið á forsíðinni og ég fór þangað alveg 5-6 sinnum til að ná þeirri mynd sem ég væri ánægð með og ég tók myndina sem er á forsíðinni á sama tíma og menn voru að leita af ísbirni hinum meginn við Vatnsnesið og þetta er alveg frábær staður. Hvar er þetta nálgast þessa bók? Það er hægt að kaupa bókina í völdum búðum hjá Pennanum Emilsson og svo fæst hún mjög víða hérna Norðurlandi vestra. Er hérna í Skaffýringabúð, Kaupfélaginu Hofsósi, Varmahlíð og Hvammstanga og síðan samkaupum á Skagaströnd og Blönduósi. En hvað er svo næsta dagskrá? Ertu ekki verið búið með þetta bara hérna Norðurlandi vestra? Það má eiginlega segja að ég sé búið með þennan landsluta og núna er ég fluttur á Vesturland. Þannig að það er á stefnuskráni að gera bók um Vesturland.